Obo ekdom main point ni. Borok list rwmani hai amount no charge khai borok. Kebo nanai, kebo nanai kwrwi kha. Kebo nanai kwrwi kha, per month se 3 lakhs de bujani. ADC rang ba bura aswk. Oro phatar na bwrwi. Oro dos tongmaya. Iko manwi no sos tongmai kha bo. ADC ni hoite rohorjak da, allotment ni bagwi. SDM o? No objection. No objection. No objection. Tini belai hambai ma rwo chini Honorable Minister Mwchang Shukla Charan Noatia, bini naikolmung bai Tiprasa koktwma thumnairokno muitu khlaijakmani bagwi, Tiprasa koktwma thumnairok bahai khe tong, bahai khe samung khlailai tong, borokni lengla thaita tong, abono nainani phaimani bagwi. Chwng jotono saimano, lai thangnai 2021 bisini 5 tarik March o haste hapang bai hasteni montri okrani bisingtwi Khumulwng Press Club, je Press Club Tiprasarokni Press Club ni o jagao songchawi rwjakmani. Phiyaba tabuk bisik tam kanani thangwi tongo, bisik ni already laijak. Press club oro phaiwi kuno Tiprasa achuknani, lenglanani, kolomma jorao fan ni nobar chanani, oro tongtwtwi news rohornani abo a poristiti o jagao tak kwrwi. Chwng jotono saimano chini bagwi haste hapang tongo, chini bagwi ADC hapang tongo. Tabukbo chwng chini koktwma thumnairok haste hapangni manthai maya khe manya, chwng lengla thaisino chini tabukbo kwrwi kho. Aboni bagwi chwng chaitogwi tongwi tongo, oro ADC hapang bai kok salaimani logi logi, chini bubagra bai kok salaimani logi logi, haste hapangni montri rok bai bo kok salaiwi chini problem chwng permanent solution rwjak thung, o jagao permanent building tangjak thung, Agartala Press Club tongmani hai khe kaisa develop press club khajaknani wngthung. Aboni bagwi tini Honorable Minister phaiwi kok salaikha, bo kok rwkha, dakti no obo o issue no twi DM bai kok salainai, SDM bai kok salainai. Oro dakti dakti Tiprasa Press Club, Khumulwng Press Club achaimani bagwi, building tangmani bagwi bini bwsakni chaitokmung rwjaknai. Obo hai khe norokno sanani muchungo chwng ADC hapangno bo hambai ma rwo, chwng dakti no o jagao 10 gonda jaga chwngno rwjaknani thangwi tongo, allotment ni process choli tongo. Chwng khatungo datino 1-2 mas ni bisingo no chwng allotment wngwi ongkhorwi phainai, erpore chwng oro haste hapang eba ADC hapangni bwkhaktwi chaitomung naharwi jagwi tongo oro chini kwtal building manani bagwi. Oboni bagwino bo tini specially bo visit khaikha. Tei kubun minister rok bo chini Tiprasa minister, chini ADC ni EM rok, CM rok bo swkango bo visit khlaijak, borok bo kok rwjak. Oboni twino chini discussion wnglaikha, bwskang jora rok bo chwng discussion khlainai tabuk.